Fung kaham joto friends song no telam sogo ani katal bologo kha khayunar joto no kaham kurung no tongo hinai te singbo kaham no onek mas ni pore tini tesa norogoi malayo ngo o video hingke ngo August 3 tarik ni video pungai sri tini ngo afro hingke papa ni birthday tongmani August 3 tariko ngo bini bagui rang khatina rokmani ngo o je rang dafuru ang afro songjak je furu bini birthday afro gola no bukhage rang kari nana hini nai hingke afro to birthday hingke bo gola punya ko damani bo balog yakho hingke afro no bukhagoi rang tiklai naka orang bai cake na hanani hinai hingke bini papa hingke video ta khlai di hini hinano lazima sinja hini nai haipana video ti sai naka kunong ya hini nai hingke tabo rang goni tongo go wan somani amsuk rang manna hini nai gobang jomang kha hini ebono go mani rikha gobang mano hingke norok nai tongdi tinni video no se sapai thak jora hingke tabo hingke cake ranani naikha pura phungni simung go jogalai mani tabo sarik 4ta baji tongo afro ta sari 4ta baji tongo go cake rana nai furo hingke joto takho borok phaika birthday to asu kotoria sikono je nokhungsani borok simisi gasu borok ringe malia ringna musung haibano ringe malia sugyani bagui je sukte khlaimani ba nokhungsani borok no khlai gata genorok se saknai tongdi o video no phaithak jora aprunge ani papa 3 boshor kamani birthday simani birthday khlaijak ya 2 bosor pur khlaijak liya 1 bosor pur to khlaijak purbo khasiya ko 1 bosor pur to bor khasinai ba kita bo 3 bosor se khlaimani ba kirijabini nokjabi thang tabo hingke kerok rabai nai mai sarikha baksa mai sai tongkha te baksa masya kho jaga krini bagui barinda o sisar mani ba hingke dara song mai sai tongo tabo basi song borok no phone gana kisa iko jaga chikon bla hingke borok chakyani bagui kisa ki masa rikha hingke erpor khe borok no sari sinai hingke mo video hingke just memory ni bagui kisa video khlaina rakhata genarok paithak jora naitongmani bagui norok no belai kheno hambai tei logiri tongdi।